Amigos, watismanta kaypi noqa parlarimusaykichis qankunata uyarimusawankichis. Manchaykusisa kasani, kay Tata Diospa palabranta qankunawan compartisa chaymanta, kunan ruasanchis repaso de la lección de la escuela sabática de Samanta. Maypichus kay tercer trimestre, kay lección ta estudiarisanchis sapapagarin. Y kaypitas parlarisanchis kunanga nispay, imayantatas noqa Diospa amigusta ruayma. Imaynatatas ruayma Diospa amigusta. Kunanta para el sánchez ainata inmediatas no kunanga compartima Dios pas palabranta kaipi noganchis a veces iglesia más rinchis a veces kai tata Dios pas palabranta biblia taga kaipi pakaisitu ya pe na panchis ¿sí? Pero unos amigos chay mana walechchu porque biblia nin mana noga vergüenza kusachu nin evangelio parlaimanta mana noga evangelio manta en kusachu porque evangelio ga poder de Dios. Ajinata nin, ¿verdad? Que apóstol Pablo ajinan iriwanchi, ¿sí? Charel como unos amigos kunan parlarisun y acharisun y me atatas no amigusta ruaima Jesús pa. Charel kunanga que tata Dios va palabranta escudriñarisun, ñawirisun, maipichus kunan que pitarinches, que libro de Juan Katun Tagainin Pishra, Huchoy Tagainin 39. Ajinata nirisawanchis kaipi, ñawirisa y gankunata uyariwankichis. Ajinan niwanchis. San Juan hatun tagainin 5, huchuy tagainin 39, ajinatanin. Ñawirichis. Tata Dios pas palabranta. Dios pas gelgasganta. Porque chay picasan. Kay mosus causay. Chay picasan vida eterna. Pay parlasan nogamanta. Ajinatanin Jesús. Munas amigos. Dios pas palabranta escudriñanaga, ñawirinaga, hatunchana Dios pas palabranta chayga, casga vida eterna tatarina. Charaigo amigos, sumas famosas kaichis, que hay lección, que es de paso de la escuela sabática nisama. Maipichos no ganchis, kunan parlarisanchis, nispa inata, porque kay tata Dios pas palabranga, guanchis testimoniota, Dios manta. Y en ella tatas munas amigos hatuchis promesas que hay Biblia picasan hatuchis historias no ganchis causa y ninchista cambian hay en ella tatas ash amigos causa y ninta cambiama que hay tata Dios pas palabran unas amigos cherei kuniwanchis salmos hatun tagainin 119 hucho y tagainin 105 ajinata niriwanchis lámpara chakisnipas palabraiki. Yuhlustag yannipi. Más amigo, chata yachana mancha y cosi, ¿verdad? Lámpara palabraiki nogas chakisnipi. Y lustag yannipi. ¿Sabes? Biblia ga kawarisa carga hina, lámpara hina. Que lakha ukupi, lakha chaupipi, lámpara hina. Hay tata Biblia jawarisa carga nina hina kay Jeremías 23 29 niriwancha hinata Biblia ganin kala huchas ninchista pampachan kala kay escoria huchanchi kanma chayta pampachan chayta rupancha escoriata y musos causa itata guanchis hay tata kay Jeremías 23 29 sigan niriwanchis kay palabra de Dios martillo hina fuerte causa ininchipaj Chay kunin, chay songos turus, chay zumi songosta yampoyachin. Interesante Dios más palabra, ¿verdad? El ya tatanin, que hay Lucas 8, 11 niriwanches, de que Dios más palabra ganin. Musuj. Semilla. Musuj. Tarpunapaj. Unos amigos. Musuj mujo, ni suma nata. Tata Dios pas palabranga. Ahí tata Mateo hatun tagainin tawa niriwancha nata. De que Dios pas palabranga tanta diario no anchispaj. Chayaigo diariamente que Dios pas palabranta leenanchistian diariamente escudriñananchistian. Hasta doño papi paradiso y maraikutas no leena y tian Dios pas palabranta y matatas guanga no a Dios pas palabranta leesa chayga. Chayta hasta doño papi estudiarizun. Chayaigo unas amigos tata Dios pas palabranga hatun poder niyo, porque chaypis de conchis solamente maipichos hatuchis milagros Dios ruan chayta. Charay como unos amigos que hay pinirillawanchita y nata, kuna no ganchi de suma
kay machka poder niota Biblia. Yachanchi ashka poder nio Bibliaga. Y en realidad imaraikutas no compartina y tian evangeliota amigos niwan. Kay piñawirisun Salmos 33, hatun tagainin 33, hucho y tagainin 9. Ainan diriwanchis. Charaiku painerga. Suakuchun kay halpa, suakurga halpa. Payaga mandarga y tuku imata carga. Buenas amigos, entonces, kay piachanchis, Dios pa palabranga hatun poder nio. Payaga nisra, suakuchun suakurga. Kachun kay y chayta carga. Buenas amigos, chay pizikusuma, may chica poder nio Dios pa palabra. Charaiku mana wangarpanachu kay Dios pa palabranta compartina. Charaiku nin ajinata cuando no anchis Dios pa palabranta parlanchis chega amigos wanchega. A veces mando anchis parlanchis. Dios apayachuanchis instrumento tajina. Dios pa maxnin machurakunchis chega pai indicawanchis may manchos dinanchis y matachos ninanchis. Ajinata no anchis dikunchis. Hatuchi milagrosta. Chay venir ya sumanta ajinata amigos. No, Dios pa Biblia, que hay palabra de Dios ninjis chaita, Biblia estudias allí, y matata juan, y matata no gachawan yachasa, no anjis ni summa, que hay segunda de Timoteo, hatun tagainin 15, hucho y tagainin 16, ajinata ni risawanchis kaipi. Ala kay Dios pa helgasran, Dios pa inspirasran, Dios pa llampuchasran, y útil nin. Yachachinapaj, diriginapaj, ñawpajma apanapaj, aynayatataj, instruinapaj, Dios paj palabran. Chay beneficiosa no ganchis tarisuma. Primeramente nin, Dios paj palabran nin, yachachiwanchis. Yachachiwanchis bueno kaita. Yachachiwanchis bondadoso kaita. Yachachiwanchis muso runa kaita. Yachachiwanchis huchas ninchihta gogananchihta. Yachachiwanchis de que muso y causai picasganchihta. Yachachiwanchis imanetachos hagai cielo marrisun. Yachachiwanchis carácter nincheta cambiananchihpaj. Tata Dios paj palabranga yachachiwanchis. Yachachillawanchista y manetachos perdonana, pichos hagai malta robanchis yaikunata. Tata Dios pa palabra yachachillawanchista y matachos no gamikunay y matachos mana no gamikunay. Interesante. Chaypi tal vez tumpitata parlariza que levíticos parlariwanchis y matatas no gamikunay y matatas mana no gamikunay. Interesante. No ganchis chay reglas de salud ni chayta aplicación causa ni pichaya mana fácil o son mancho. Biblia nin mana cuchita mikunanchis, Biblia nin mana patuta mikunanchis, Biblia nin mana chay pescados mana escapasnius kakuna chayta mikunanchis. Chayta no ganchis caso suma chayga no va a creer ni suma salud ni kasuma. Chay como unos amigos, Biblia ya chachiwanchis. No ganches perdona suma, una más chista chayga, pichos daños o no rowanchis chayta chayga, no ganches mancha y cosas hasta kusuma. Pero mana creen dicho gan perdona sa guitarra, falta sungi, zona más higuita, amigo higuita, familiar higuita, perdona naiki. Pichos daños o sungi chayta, falta sungi, perdona naiki. Pero Biblia echa sungi perdonaita. Ay nayatata Biblia echa sungi, Biblia echa sungi corregita. Biblia ni sungi, y mapitas patasangi. Mana 10 mandamientos kama chaya munas amigo. No cree ni pipis ruang munasanta. A ver, por ejemplo, que hay semáforos tian que hay yankunas pichay eluk anchan, pukata kanchan, comertawan kanchan. Comer ni tamunan pasaichis. Ello ni tamunan sayaichis. Pukatas ni tamunan alto. Ello ni tamunan ya sayaiña. Y pukatas nin sayay nin. Mana chay semáforo kama chay imanata kama autos agaymanta jamumma, kaymanta jamumma, kaylumanta jamumma, agaymanta jamumma, alto chocan con autos. Pero pichos mana chay semáforos respetaga, hatuchis choques accidentes apaco.
Chayrayku Bibliaqa nin dirigiwanchis, corregiwanchis. Qala kay umay pintasa kanma, kay frente pintasa kanma. No hayna purima. Yachaymanchu pintasa kasqayta mana. Espejupi qhawarikuspa yachasas de 100 kay frente pintasa kasanta. Kunan kay 10 mandamientos kikillantaq. 10 mandamientos corregiwanchis, niwanchis kaypi waway huchachakusanki, kaypi waway pantasanki. Charayku munas amigos Bibliaqa corregiwanchis. Aynallatata Bibliaqa instruiwanchis. Niwanchis kayta ruwaychis. Haqayta ruwaychis. Bautizakuychis. Instruiwanchis. Niwanchis ayudaychis pobresta. Instruiwanchis. Niwanchis dejaychis huchata. Instruiwanchis. Charayku munas amigos kay Timoteo nisaqa manchaykusi Bibliaqa Diospaq inspiranqasqa. Y chaypitas yachachiwanchis, y chaypitas noganchis zikusuma hatuchis milagrosta, charayku amigos ninchiwan urgente noganchis compartinanchis. Aynallatata Bibliaqa salvación ta ofrecewanchis. Aynallatata Bibliaqa niwanchis herederos kankichis haqay cielopaq niwanchis. Aynallatata Bibliaqa ruwanchis perfectos. Bibliaqa ruwanchis sabios. Sabio kanaqa munas amigo manchaykusikuy. Imanataq sabio kana. O sabios runaqa siempre toman buenas decisiones. O sabios runaqa siempre uchagan yanta purin. Charayku munas amigo, no recién joven esta manchay sabiosta. Pero no recién amigos 50, 60 años niyo. Mana yachanguchu mayranchus pañamaki, mayranchus yoqemaki, mana yachanguchu. Mana sabios chukanku. Y matapes ruayanku. Pero su sabioga piensari. Chanta sumas pensamiento Dios man mañaykuspa, charayku sumas taruan. Tal vez gan hatuchi negocios pierdenki, tal vez gan hatuchi trabajos pierdenki, y maraiku, porque mana gan sabio chukanki, mana Dios te consultankichu. Charayku Bibliaga sabiduría guanchis. Charayku comparti amigo ikiwan, comparti vecino ikiwan, comparti munakusay nikiwan. Kunanga munas amigos kay pinirillawanchita Biblia que creen a promesas nimpi. Más de 3000 promesas Biblia juntas a casa. Y chay hatuchi promesas. Chay promesas pi creena. Charayku munas amigos kuna noganchis ñawirizun kay Isaías hatun tagaynin 58 y tagaynin tawa. Ajinata niriwanchis. Isaías hatun tagaynin 50 hucho y tagaynin tawa. Ajinata nin. Jehová Dios nogama goan galluta sabiuta ruawan y paya chachiwan palabranta hagay sahikusgasma compartinaypaj. Y chayraykutaj noga zapatutamanta uyarita monani Diospaq palabranta. Isaías imaniwanchita monas amigos. Isaías ganiwanchis. Noganin nogaman Dios goan palabranta. Yachachiwan palabranta. Noga hagay sahikusgasma palabramanta parlanaypaj. Ashka amigos tiyan kay papatapi sufrinko waganku. Mana imata ruyatinkuchu problemas ninkuwan. Mana nimayma corriyatinkuchu. Mana pimanta auxiliuta mañakuytatinkuchu. A veces sutiasta mana puñunkuchu. Manchay sufrinko. Y marayku, tal vez son onkupi tiyan vacío. Tiyan kuagina runas kay papatapi. Hasta un mikungu yargay kallampuni. Hasta un infidelidad mormangu. Kikillampuni kausay ninku. Mana kay son guta juntachita tinkuchu ni mawa. Hasta van trabajando. Hasta van mana ole cancho. Hasta van wawas ninku sumat estudiananku tamunanku. Mana wawas ninku estudiankuchu. Y matas pasasan. Y maraikuta chayakina. Munas amigo.
mana Dios tamas ancucho. Dios tamas anguma chega no creeni paikuna hatuchis kusiguikuna tatarin kuma. Ay na yatata paikuna Dios pas palabranta compartin kuma amigos suan. Charei como unas amigo no a Jesucristo timpia ni maiki. Tata Dios pas palabranta huile amigos de Ikima. Tata Dios pas palabranta comparte amigos ni Ikiwan. Porque Tata Dios manta para naga poder. Tata Dios evangelio manta para naga hatuchis kusiguikunas. Ima ni tata munang evangelio, ni tamunan buenas nuevas. Moso tukuyima. Managa huchay que manta los días tingichega. Dios ma apamu y calahuchas ni guita. Perdonaco y Dios manta, y guati manta gallari causaita. Hatuchis problemas ni gitia o así bichega. Gallari guati manta. Y Dios pa maxning ma apamu. Managan evangelio predica sanguichega, predica evangeliota. De una vez Biblia quita ojari, lee Biblia quita Dios manta mañaco y que semana hora y amigupa. Ni hay nada Dios, mana ya nicho pimanchos de sacunan, pero gancha amiguta prepara. Che amigo más reita manani, paima estudia chita manani. Comparte Dios pa palabranta.